Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayalin Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Amiga bon dia, Dios bendiciona bo, pa ami ta un placer, un gozo pa por te atrobe pa nos por comparti e palabra di Dios hunto cu otro. Awe ta djabierne, shete di november 2014, ya ta fin di siman, ta e dia pa nos por prepara pa nos por drenta den e Sabat Santu. Amen. Mi kier a manda un saludo specialmente pa mi amiga Mireya Coffie ayanan na Hulanda. Mireya Dios bendiciona bo, un muhe cu ta teme Señor, un muhe balente, un muhe luchador y cu Dios por duna bo un dushi dia awe. Tambe mi kier a manda un saludo special pa mi amiga Rose Vigilia. Rose, Dios bendiciona bo, Dios duna bo forsa. Un muhé ku mi ta atmirá masha hopi mes pa su trankilidat i pa su pas ku e ta reflehá. Dios bendishoná bo Rose i un dushi dia pa bo. E título di nos devoshonal awe ta E Historia di Bruna parti dos. Ayera nos tabata tin parti unu i awe nos ta kontinuá ku E Historia di Bruna parti dos. I esaki ta eksperensia di Hilda Beatriz Miller for di Argentina. Laga nos tin un palabra di orashon. O bondadoso Dios ku ta biba den alturan di shelu, danki Señor pa e privilegio ku kada unu di nos tin pa nos por studia Bo Palabra, Señor. Tata, nos ta hambrá awe meinta pa kome for di Bo Palabra. Nos ta hambrá awe meinta pa skucha loke Bo ke bisa nos. Papia ku nos i duna nos un palabra di ánimo i enkurashamentu pa awe, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. E versíkulo di meditashon ta wòrdu saká for di e buki di Éksodo kapítulo 12, versíkulonan 48 i 49. Ma si un stranhero keda biba pa un tempu serka bo i ta selebrá e Pasku di señor, e ora ei lag'é yega serka pa selebrá Pasku, i e lo ta komo un yu di tera. E mesun lei ta konta pa tantu e yu di tera komo pa e stranhero ku ta keda biba pa un tempu meimei di boso. A pasa lunanan i mi tabata skucha e kòmbersashon di mi mayornan. Segun mi Bruno ta malu i dòkternan no por kur'el. Ami ta kere ku e ta sinti falta di su famianan di Italia. E ta mustra hopi tristu i pa kolmo e no por komprondé spañó. Riba un mainta den e luna di mart, mi a mira Cayetano tabata saka hopi kaha mará ku hilu diki i dos kaha di karton duru segun ke tabata kana bai bin. E ora ei mi a kore drenta den kas grita, Mama, mama, wak kiko Cayetano ta hasiendo! Mi mama a wak dor di bentana i a murmurá, Mi tata dushi, ta parse manera kos ku ta bai nan ta bai. Mesora mi mama a reakshoná i el a sali bai pafó riba asera. Den silensio e tres bisiñanan italiano a sali i Bruna tabata mustra den hopi mal estado. E tabata kana poko poko i su wowonan tabata tur hundi. Un di e bisiñanan tambe a mustra komo si fuera e ker a yuda hisa nan ka i nan paketenan. Mi mama para einan te ainda no por a komprondé loke tabata pasando. El a duna nan un man i el a bisa algu poko poko pa e por a despedí di nan. Nos a keda pará ta wak e salida di e trein, pero ningun hende a zwai man yama ayó komo nan último saludo. Mi mama a keda para ku wowo hanchu abrí buskando un splikashon. Su boka kier a move pa bisa algu, pero e no por a papia. Tur hende a kai den un tristesa. Durante vários dia mi mama keda bisa un tras di otro pa e por a silensiá su konsenshi. Kisas nos mester a duna Bruna un tiki mas atenshon. E tabata su so i nos no a hasi nada. Nos no a tuma nota mes. Mi no tabata sa. Nunka mas nos a tende algu di Bruna i di su salú, pasobra naturalmente ningun hende no a pidi el su adrès. E momentu aki di mi bida a marká mi pa semper i e ta pone mi pensa riba e kosnan inkonsiente ku ser humano ta wòrdu impulsá pa hasi. E ta pone mi pensa kon hende por tin asina poko preokupashon pa otro. Manera den e kaso aki, mi bisiñanan tabata tin miedu pa otro lo a kita parti for di nan kurá di kas, i nan tabata asina hostiná pa konsiderá un hende sin derechi di nada kaminda solamente el a bin pa gana su pan di kada dia. Mi kerida amiga, Dios tin un afekto speshal i konsiderashon pa e stranhero. E pueblo stimá di Dios tabata stranhero pa hopi siglo i su pueblo aktual ku ta nos, tambe ta stranhero den e mundu aki, te ora ku nos yega na e patria selestial. Amèn. E historia di awe mehinte ta mustra nos ku Dios ke pa nos por trata tur hende igual. Dios ke pa nos por yuda muy spesialmente esnan ku ta bini for di otro pais. Dios ke pa nos por trata nan bon. Komo kristian hopi bia nos ta wòrdu tratá straño, pero apesar di esei Dios ke pa nos por perseverá, pasobra akinan no ta nos kas. Pronto nos lo bai kas. Shelu ta nos kas. Ku Dios por bendishoná bo i ku Dios por kuida pa bo durante di e dia aki i yuda nos pa nos por kana den mente ku loke el a papia ku nos awe meinta. Laga nos resa. Tata Santu, Dios di amor, nos stima bo danki Señor pa bo palabra. Danki pa mustra nos awe ku nos tin ku trata tur hende igual. Danki pa mustra nos, o Señor, e importansia pa no diskriminá i pa no balotá i pa no menospresiá otronan. Señor, yuda nos pa nos por hasi bon awe na esnan rondó di nos. Ta ku nos i kualke un di nos ku por ta pasando den situashonnan difísil ku otronan ta trata nos malu, laga nos keda perseverá i konfia ku un djis lo bo bin buska nos i nos lo bai kas. Danki Señor, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Mi amiga, Dios bendishoná bo, un dushi dia pa bo, kòrda bon, no preokupá pa nada, pasobra Dios lo proveé. Te mañan ku Dios su poder. Matutina pa hende muhé na Papiamentu, di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30.